Саас кэллэ дойдубутугар биллэн турар эр дьону барытын сааскы кус сезона күүтэр. Биллэн туран олус күүтэллэр буоллаҕа. Ону билигин көҥүллэниэ диэннэр холобур олус күүскэ эрэнэн баран эмискэ бобуллар түгэнигэр хомуйуу олус күүстээх буолуон сөп. Онон билигин туох диэн бу бүгүҥҥү балаһыанньаны көрөн туран этиэххин сөбүй сааскы кус туһунан? Бу сааскы бултуура этэр буоллахха ситуациябыт балай даҕаны уустук билигин. Тоҕо диэтэххинэ Россия айылҕатын министрэ Кабулкин барыбытыгар хорук ыытта. Ол хоруга бу субъект халайааччыларыгар рекомендация курдук. Бу коронавирус тэнийбитинэн сибээстээн дьон холбоспотун хитиһэр сылтан һааскы булду бобуохха диэн. Окуонна түмэбиилээх бу Охуба Сибиир уонна илини бу Уһук Илин субъектарыгар традиционно бултунан дьарыктанар дьоҥҥо-сэргэҕэ мэһэй баар буолуохтаах диэн. Вот топ-сэрэ мин бэйэм өйдүүрүнэн биһи бэйэбит көрүөхтээхпит буоллаах. Бэйэбит көрөн быһаарыахтаахпыт. Ону да биһиэхэ үчүгэй диэн биһиэхэ куспут куспут ыам ыйын ортотуттан көҥүл хаалан буолла. Обычно 11 күнтэн бу киин улуустарга, 15-тэн Бүлүү эҥээригэр, оттон хотуларга. Вот ол иһин онуоха онтон коронавирус иннэ кэннэ биллиэҕэ. Ото күүскэ олох кэлити биэрэлэрин курдук тэнийэн олох кэлити балаһыанньа ыарахан буоллаҕына бобуу да буолуон сөп. Онтон мен олох испэри итэҕэйэбин, бу все-таки бу муус устар ый устата биһиги коронавирус хам тутан барыта иһин хам баттыахпыт диэн. Аан дойдуга даҕаны, бу Россияҕа даҕаны уонна республикабытыгар оччоҕуна бу хайаан даҕаны көҥүллэниэҕэ. Саас кэллэ дойдубутугар биллэн турар.